Күүс тойук тыллара буолуо дьэ. Уус Алдан улууһун биир ааттаах олоҥхоһута Николай Петрович Бурнашов Боодоҕос Кыыс Дибилиэ диэн олоҥхотуттан кыратык быыһа тардан толору. Былыргы дьыл былдьаһыктааҕын быһылааннааҕын быдан ынараа өттүгэр урукку дьыл охсуһуулааҕын холлооҕун лаҕаа өттүгэр эргэтээҕи дьыл этиһиилээҕин эҥсиилээҕин бэтэрээ өттүтүгэр Кыргас сыстыбатах кыылы маҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс дэбилийэ диэн күтүр күүстээх одун уохтаах дьахтар киһи дьулусханны дьулуо маҥан халлааҥҥа холооннооҕун булбакка түбэспитин түҥнэрэн таппытын таҥнаран халыҥ аньыы харахха анньан сырдык буруй сырайга анньан үгэ куйаас тыыннаах үүс-аас бэйэкэлээх үтүө дьүүлү төрүттээбит үрүҥ аар тойон оҕонньор сүрдээх дьүүлүнэн ыҥырыктыы ыйааҕынан уларыйбат уурааҕынан хоту хоромньулаах халлаан куодатын анныгар холоҥсолоох аҕатын ууһун улаҕаа өттүгэр суккуурда улууһун соҕуруу дьайыҥар идэмэрдээх ийэтин ууһун бэтэрээ өттүгэр Көскө ыытан олордор дьахтарыҥ көстөөх сиртэн күөрэҥ көстөр көмүс күөрэҥсэ ордуу дьиэтэ күлүмүрдээн көһүннэ. Ол тас өттүгэр буоллаҕына кырыках сыстыбатах кыыдаманан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс дэбилиэ бухатыыр үс дойдуннан миинньэр миҥэтин көрүнэр көрөтүн көтөр кынатын соҕотох доҕорун аналлаах атаһын Аа бу үс дойду ааттаах бухатыырдара харабыллаан турдахтарына, илискэннээх илин халлаан ис эҥиэтиттэн эрдэҕэс улар түөһүн түүтүн курдук эбир дьаҕыл былыт элээннээх бастаах атахтаах маҥан дугуй былыт олбохтоох чаачыгырыыр таас таҥалай чуучугуруур туус тумус бүрүө харах бүтэй бүлгүн алтан сабарай алан ондоҕой Хомпоруун хотой кыыл хотоҕойун холбообутунан эрдиэтин элиэтэппитинэн кынатын кыптыыйдаабытынан дьулусханна дьулуо маҥан тусаһа ортотугар кэлэн тура түһүүтэ эмиэ даҕаны быһыйга быһыылаах модьуга моссуоннаах күүстээх көрүҥнээх эмиэ даҕаны татыйык оҕотун курдук чараас чараастык чарчылыйбыт миигэс миигэстик мичилийбит Дьахтар киһи талыы талбата буолан наскыс гына түстэ даҕаны, кыргах сыстыбатах кыыда маҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс дэбилийэ бухатыыр аччыгый балта аан ахталыйа буола түстэ. Дьэ, онуоха үс уол үмүөрүһэ сыссан тиийэн кэлэннэр аарыктаах ааннарын арыйа баттааннар дьиппиэһиннээх дьиэлэрин тэлэ тарданнар көмүс күөрэҥсэ ордууларыгар киллэрэннэр бастыҥ олбохторугар олордон кэбистилэр. Дьэ, аҕастаах балыс сүтэрсибиттэр көрсүбүттэрин, мунсубуттар булсубуттарын курдук ахтаах илгэлэриттэн аһыы өгүйүк-төгүйүк көрсөн, өрөөбүт уостарын өһүлсэн кэрэ кэпсэтиини кэпсэтэ олордулар. Бу олорон аан ахталыйа аҕаһын диэки алаарыкы хараҕынан алаарыччы көрөн кээһэ-кээһэ суубу курдук диир. Эдиэм Онуоха кыргах сыстыбатах кыыда маҥан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс дэбилийэ бухатыыр мунчаарбыт көрүҥнээх туттан олорон суу курдук диир. Бу айылы андағарды алын тардыдыгыр ыние дойду аңарын сабарды абыт ырғы сибирден серге сан сарыгыран олорон үс дойду оҕолорун уоран ылан коллорун этин ойуннарбыты систерин этин ситербите Түмэри үтү сүбэни сүбэлэтэри ыҥырбытым диэтэ. Онуоха аан атталыйа аҕаһын диэки алаарыкын хараҕынан алаарыччы көрөн миигэс-миигэстик мичилийэн, чараас-чараастык чапчылыйан кээһэ-кээһэ суубу курдук диир. Кэлэн харай диэн аттастахтарын көмүскэ диэн көрдөстөхтөрүн ахсын саба сырсан истэхпитинэ харыстыахпытый төөнү көмүскүөхпүтэй арайын хатын эдьиийим ол чугдан бухатырга хойго сытар холоннодор буолуоҥ буоллар сынньылларбын сылланарга талларбын таптанарга охсулларбын уранарга холунан үрүҥ этини өллөйдөөн харатыны харыйсан көрүөх да билбэтилэр, арай биирдэ өйдөөн-дьүүллээн көрдөхтөрүнэ, дьэбиннээх дьасалтан харахтарын тиэрэ көрөннөр дүө саҥаара күөх чалахай тылларын салыбыратан таһаараннар хаардаах бугул хара чоҕочу күүгэнинэн тоҕута ыһыахтана сылдьаннар үс абааһы кыргыттара үөмэхтэһэ түстүлэр да үһүөн тэбис-тэҥҥэ эккирии-битийэ ыллыы-туойа ыһылла-тоҕулла сылдьыбыттара саманнык этэ. Илэппит таһылаппыт, иннэлиппит таҥналыппыт тоҕусуйа тухары тунахы туругуппут чугдаанини букатыр Батар болдьоҕун туолбут үһү кэмин кэрдин кэлбит үһү кыһылыни туолутун туолаахтыыра бүгэн кэллэ эчикийэ туомуй эргэниппит урбаныппыт охсуулаах остойга уолаттарбыт барбыттар эппит сиргэр тиийэ оҕус анаабыт сиргэр бара тардый диэн турбут сирдэринэн уу хорҕолдьун буолан соччоҕотохто унньулус гынан хааллылар. Дьэ баччалаах тылы истэн баран кыыс Дэбилийэ бухатыыр кыргыска туттар кыырыктаах уһуктаахтарын охсуһууга туттар унньуктаах биилээхтэрин латтаан үс хос үрүҥ көмүс куйаҕын кэтэн Һэттуон бууттаах тимир килиэ тэрбэһин анньынан үһүөн таһырдьа ойон тахханнар үҥкүрүс күөлэһис гына түспүттэрин өйдөөн-дьүүллээн көрдөххө, Кыыс Дэбилийэ бухатыыр үс бастаах өрүөллээх сүүстээх өндөлүөр өксөкү кыыл буолан өрө көтөн күпсүйдэ, аан ахталыйа атары кутурук алтан сабарай дайбыыр дьаҕыл хомпоруун хотой кыыл буолан хотоҕойу кубугураата, чугдаан бухатыыр киҥкиниир киэҥ халлаан кэй суорун кыыла буолан кэннилэриттэн эндэйбитинэн барда. Соһо былыттары тоҕута көтөн ааспыттара тоҥус киһи туос ураһатын курдук тоҕуттан түһэ турдулар, хара былыттары хайыта дайбатан ааспыттара хара тэллэх курдуктар таҥнары таммалаһа хааллылар, кыыһар былыттары быһыта тыырталаан ааспыттара кытыастар кыым буоланнар кыынньан тохтон түһэ турдулар, күдэрик былыттары көҥүтэ дайбатан ааспыттара түрбэлээх туос курдуктар түүрүллэн төкүнүһэн түһэ турдулар. Ахсым айан арҕаһыттан харбаан, дохсун айан оройуттан тутан, сордоох халлаан бэтэрээтигэр, соболоҥноох халлаан улаҕаатыгар, содуомнаах халлаан анныгар тоҕо суксуһан киикэлэн, киһи аймах киирэн иэйэх силбиэ тиэстэр дэлбиргэ сиэллээх саламайааммыт дэлбиргэ хаан аартыга кэрдиис хабарҕаны кэккэлэччи туппут курдук килэһийэн түһэрин устун киирэн иһэн Хара хаан халыһыйбыт, субай хаан устубут, сыысын алыйбыт, этэҥэлийбит хаан чугуйа аартык устун, абааһылара бастаан, айыылара кэнникилээн үс уол сур бөрө буоланнар, субуруспутунан, суксуруспутунан субу түһэн иһэллэр эбит. Дьэ, бу алта бухатыырдар алтыан тэбис-тэҥҥэ алта дьаҥсал этиҥ дьааһыйбытын курдук оллоҕос куһаҕаһын хаҕа кутаалаах уоту уһуутаабытынан Таас остуой ортотугар илэ бэйэлэринэн хаан-чаҕаан сэбэрэлэринэн хабылла түстэхтэрэ. Кыргах сыстыбатах кыыдаамынан халлаан үрүт өттүгэр үөскээбит кыыс Дэбилийэ бухатыыр алып хапсаҕай диэрбэҥнэҥэрик тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕөлүүн утарыта кынчаатаһан турдулар орто дойду уола улаан дьаҕалаттаах ургунньук баатыр тоҕус үйэ тухары тунах ыһыаҕы туругурбут чугдаан бухатыырдыын утарыта турдулар Үөһээ дойду уола күн эрили бухатыыр аан ахталыйа бухатыырдыын алтаннааҕынан арылыччы көрүстүлэр. Кыыһырар хааннара кырыыларынан киирэн кыынньан бардылар, уордайар хааннара оройдорунан киирэн уордайан бардылар, хардааччы ханаалар хабарҕаларыгар хаайтарда, өлөрсөр өһүөннэри көмөҕөйдөрүгэр мөҕүстэ, урдурҕаччы ханаалары уолуктарыгар муһунна, Тоҕус күн устата тохтоон уоскуйан көрбөккө тор тэһииннэрин тардыһан торҕон уодьуганнарын тутуһан орой бөҕөнү ойбонноон чэчэгэй бөҕөнү дэсиһэн ааннарын көрө-көрө быыппастан уҕалдьы тыллаах уу харахтаах устатын уруннаах уһат уллуҥахтаах ортотунан курданар оройунан дуумайдыыр урааҥхай саха оломун булбат оһолун содуомун олохтоон охсуһа турдулар. Сах кыыһа батыһа сылдьан часкыйда, илбис кыыһа иэрийэ сылдьан битийдэ, оһол уола ойоҕолуу Ылдьан чуоҕуйда, Илбис бөҕүйдэ, Мэрдээх эҥэрсийдэ, Оһол бөҕө содуомнаах олохсуйда, Турук таас хайалар чочумаас таас төбөлөрүн тоҕута сынньан кээспиттэрэ, Тобура ардах буолан, дьөлөрү түгэнтэн дьөлө соодуйан, саппаҥныыр аат айҕанан таҥнары ахсыллан, Кэлэҕэй кэҕэлээх, хоҥсуо суордаах, хахайдаах халдьаайылаах, өксөкүлээх үрүйэлээх, арсыын тиистээх, арбаҕаһын бүрүммүт адаҕатын кэппит, арсан дуолай суон сэриитин сомоҕо аймаҕын төбөтүн оройугар дьэбиннээх дьас алтан харахтарын тиэрэ көрөннөр сэттэлии сыл устата иирэр өлүүгэ тэптэрэн иҥэрсиэн мэҥийэн барбыттара. Дьэ бу курдук үөһээ бөҕөҕө үргүөр буолан үргүйэн, аллараа бөҕөҕө аргыар буолан аргыйан, орто дойдуга оһол буолан суодуйан, 30 хонук устата эрбии биитин курдук тэбистэҥҥэ эллэхтэһэ турдахтарына, бухатыыр охсуһар буолах хайатын оһоллоох остуойун кыргыстаах кырпыайка мындаана уулаах кутулҕа курдук ортотунан куталдьыйан кырыытынан бысхалдьыйан баран таас килиэ ньуура салыҥнаах хордон курдук дьалкыһыс гыммытыгар бу охсуһа турар алты бухатыырдар ыһыктыһан кээстилэр да киһи эрэ буоллар кэннилэринэн чинэриһэн алтыан алта аҥыы баран өйдөөн-дьүүллээн иһиттэхтэринэ Таас состуой анныттан эргэтээҕи киһи энэлгинэн сэлиэр урукку киһи омолҕону дойҕохтуур кырдьаҕас киһи ырыата сыналыйар эбит. Түмэн дойду түс күүстээхтэрэ түбэстэхтэрэй Хайа бэйэлээх аман-имэн дойду атын силгэлээхтэрэ харсыстахтарый Утуйар уум түбүн, олорор олоҕум оттомун, аһыыр аһым амтанын биллэрбэтилэр. Охсуһар дорҕоонноро ордоһун тииһик буолан оройбор киирэн уйаланна, тилэхтэрин дирбиэнэ тимир иҥнэли буолан чэчэгэйбэр киирэн кэйиэлээтэ. Бу букатыр охсуһар буолак хайатын уһуллук остуойуттан уларытар күнүм буолла Уот кудул байҕалга утаарар күнүм үүннү. Сөттө хос дэриэспэ таас сырайыҥ силэллэн биэрдин, аҕыс хос дьапталҕа таас анныҥ арыллан биэрдин Диирин кытта таас состуой ортотунан тобулу ыстанан биэс быластаах от түгэҕин саҕа иин буолан иҥнэри туойуллан иҥэрсийэн түһэн бара турда. Бу гынарын кытта били алта бухатыырдар охсуһалларын тохтоппокко, дайбаһалларын ахсаппакка, эттэһэллэрин сэллиэппэккэ аппаҥныыр аат айаҕын диэки таҥнары сахсаһан түстүлэр. Дьэ бу курдук охсуспутунан, сулласпытынан, эттэспитинэн, эллэхтэспитинэн түһэн иһэн кыыс дэбилийэ бухатыыр аан апталыйа балтын диэки алаҕарытын хараҕынан алаарыччы көрөн кээспитэ, хатын балта хара хаана тохтубут, халыҥ тэриитэ хайдыбыт, хартамана быстыбыт, сырдык тыына быстара тыһы кылсаа хаалбыт эбит. Ону көрөн баран кыыс дэбилийэ бухатыыраан ахталыйа балтын киҥкиниир киэҥ халлаан көлүөс чыычааҕы оҥорон, күндүл халлааныгар көтүтэн кыыда халлааныгар кыйда үҥкээһэн баран, үөһээ диэки хантас гынан көрбүтэ иинин айаҕа сири чабычах түгэҕин курдук эрилийэн көстүүтүгэр хара тыа хабах түүлээх аабылаан тыа арҕас түүлээх сис тыа симилэх түүлээх харалаабытынан хатан анньыы курдук таҥнары баҕыырдаах тумустаах дьааҥы хатыырын курдук уон дьааҥы хатыырын умсарыта туппут курдук уон дэгиэ хара тыҥырахтаах 30 түгэхтээх 30 быластаах от түгэҕин субуччу бырахпыт курдук олодуйар уллуҥахтаах Күнү-ыйы көхсүнэн бүрүүкээбит, сардаҥалаах халлааны саннынан хабардаабыт икки чаакы курдук эриэннээҕинэн эриличчи көрбүт кыыл күкүрү таас кынаттарын налытан, иин айаҕар баһын батары уган сытар эбит. Дьэ бу ытан көмөргөннөөх көхсүн тыаһатар хабарҕаннык айаҕын атыҥнатар кыыстык сыҥааҕын ыллаҥнатар хоһооно саманнык эбит. Кыргахсыстыбатах кыдымаҥан халлааҥҥа үөскээбит Кыз дэбилийэ хотуой, тохтоо болҕой эрэ, ким хайа кэлэннэттиҥ диэтэргин чымарыттар дьылҕы хаан тойон этэр тылын эргэнэ саҥарар саҥатын сатата буолбут соруктах соҕурук халлаан уола солук баатыр диэммин дьэ хотуой санаабыт санааҕын халбарыппат өһөбүт өскүн өһүбэт буоллаххына сибилигин аҕыс салалыга тараннан көхсүҥ хараҕын батары быраҕыам. Оттон абааһы аймахтара тыҥырахтык дыгыйдан бөҕө диэн дьаабыҥҥыт киһитин харыһыйар буоллаххытына кыраҥа хаайыыга хайа охсуоҥ диирин кытта Сэттэлии сыл устата иирэр өлүүгэ үттү буккуллаһыппыт абааһы аймахтара хамыллан кэлэннэр, үс сөһүөхтээх өлүү иһитимэҕин тыҥырахтаах дыгыйдаан бөҕө моонньугар бохсо быраҕан угуурдаан ыланнар, тэлигирии мөҕүһүннэрбитинэн нэс үтүгэн төрдүгэр тиэрэ анньан кэбиһээт, сэттэ хос хатааһынын хараҕалыы 9 хос кулугутун уга охсон кэбистилэр. Абааһыбытын хаайдыбыт, манан тохтуоххайыҥ да.